Lungdam hang eng guai, tuni May kha ni 5 ni nitak in ah hih channel panin ah leitung thupiang pawlkhat gen dingin ah hong tel ing. A masa in ah US te le Iran te kikap kik kipan ta maw tun. May kha ni 3 ni in ah, May kha ni 1 ni pan gen masa leng, US te le Israel te kipawl a Iran a kap pen February kha 28 ni i theihsa hi. February kha 28 ni panin ah May kha ni 1 ni dong pen ni 60 hi in ah, US te i sep ngeina, amau i 1973 kim khawng a thukhun a bawl dan uh hi leh, kumpipa khat i mate, a yi pawh a chian i emergency a gamdang khat peuhpeuh a kap theih hun pen ni 60 sung bek hi in ah, tua ni 60 pan a tungsiah gal a do nop leh kumpi Congress te i ci nei maw, thukhun om banga tua Congress ah vote kikhia dingin hih gam pen do ding mah hi ci-a thukim leh do thei ding. Tua hin May kha ni 1 ni a ni 60 a cing hi in ah, vote kikhia leh pen Donald Trump in zong zo lo kha mai ding. Zong la zo thei ci ne, kikhia lo ahih teh. A yang Donald Trump in zong lau pian hi mai dingin ah, vote khiat kul nawn lo hi. April kha ni 7 ni pan kipanin ah US te le Iran te galveng khin ta hi, kikapna om nawn lo hi ci-in ah May kha ni 1 ni in ah US te i kumpi zum ah vote kikhiat ding Donald Trump in paisan ziau hi. May kha ni 3 ni ong tun ciangin ah Donald Trump in ah Project Freedom a kici Hormuz tui lampi a hong ding project khat ong pankhia in ah, May kha ni 3 ni in ong tangko a, May kha ni 4 ni in ah tua Hormuz tui lampi a hong ding nasep US te in ong kipan in ah, May kha ni 4 ni lian in ah US te le Iran te ong kikap kik hi. Tonight, Iran firing what it says are warning shots at U.S. Navy ships, and President Trump speaking with ABC News just a short time ago. Iran state media tonight airing images claiming to show the Iranian military firing those warning shots at U.S. ships near the Strait of Hormuz. US te tua Project Freedom sungah galkap a tawm pen 15,000 panin ah 20,000 kim om ding hi ci-in kigen a, drone te ahi zongin ah, tuilut tembaw te ahi zong, destroyer maw, tembaw te ahi zong, tua drone te a susia destroyer, tembaw nam le vanleng nam pawlkhat ahi zongin ah, vanleng limlim zong a tawm pen 100 kim paisak hi ci-in kigen hi. Mine cleaning ci-in ah, mai a sian maw, maite a hemkhia, tuate zong nasia takin ah Donald Trump in ah paisak hi. Gal kiveng ta, man ta, vote khong kikhiat kul nawn lo cih dan a hi in ah, Donald Trump i gamtatna pen US gam sunga a mudah vanglak ten ci mai ni, Democratic te lam khong pan ahi zong a mudah a zadah tam mahmah hi. Ni khat ni a gal kiveng khin ta, vote khiat kul nawn lo, man ta ci napi in ah, ni 3 ni ong tangko in, ni 4 ni a kikap kik in ah, Iran te in US te i tembaw te pawlkhat kapkhia ung, tui sung tum hi ci-in gen. US ten bel Iran ten ong kha kei ci-in gen a, Iran ten zong a khakna video in bel proof maw, mitmuh siksan nei tuan lo. In US ten a genna Iran te i tembaw guk tua May kha ni 4 ni in ah kikap zan hi ci-in ah US lam ten gen hi. Iran ten US te i gal tembaw bek hi lo in ah, tua Hormuz tui lampi tunga sumbawl tembaw te zong kapna na na nei pah in ah, mitmuh siksan a om lian a khak uh pen Korea te i meitui a pua tembawpi tua Iran te i kapna hangin ah na na kha hi. Iran ten, sorry, UAE zong kap in ah, UAE gam ah, UAE te i ciaptehna ah ballistic tang 12, cruise missile a ci uh maw, missile nam khat tuate tang thum, drone tang li na na leng in ah, UAE gam pen meitui tampi a kikholna mun, meitui tampi a piangna mun hi in ah, US te company tampi zong a omna mun hi in, Iran ten tua zong May kha ni 4 ni zan in ah na na kap hi. Tua hi in, tua gal pen ong ven ding lamet huai pha nawn lo. Tua dan tawh US te i cih zong lah leitungah super power a that pen gam hi in, Iran te ciang a lau ding bel hi lo. Ahi zong Iran te zong in lah US ten thuman lo a ong do hi uh teh ci-a a ngaihsun uh hi in ah, amau i minam vom lungsim tawh ong kinuai kha ngeingei in cin, Donald Trump in bang ciang tua gal hun tom pen sungah ong zo ding kigen thei lo. Tun gal a kido zawh limlim, ni 60 a val sitset hi in ah, a kalin gen le hang kal 10 a pha hi in, tua 2025 kum bei kuan khawng a i gen mate, US te pen kal li kal nga ciang a ding bangin ah kiging a, a tam penpen ni 100 ciang a ding bang galdo zo dingin a kigen hi ci a kingaihsun hi in ah, tun Hormuz tui lampi ah US te le Iran te do ong kipan kik ahi hi. Tua hi in US te zongin nidang a banga vanleng khawng tawh utna teng target va zong a va kap ziau, tua dan ong hi nawn lo ding. Iran te zongin US te i vanlengte kapkhia thei lo a en cih bang hi nawn lo dingin, tuipi tungah a ut uh le pen thauneute tawh maw, kidona dongah ong pai kha mai thei ding hi ci in ah US te le Iran te update a gen hi hang. Meitui man pen tun leitung bup ah khanpih a khangto pah deudeu hi in ah, thau ging kikap a cih a om lian leh meitui man pen khang. Tua pen Donald Trump in zong nuamsa zong hi mai thei ci ni. Gal a kido ma hun, Iran te le US a kido ma hun in ah, US gam a meitui pen amau i a teh dan maw, galan khat ciangin ah, US galan khat ciangin ah dollar 1 le lang kim khawng hi ci-in kigen hi. Tun pen dollar 4 val manin ah, khat le lang panin ah li val ahih manin ah a zah nih pan a tungsiah khang hi. Hin leitung bup ah tua thu a kituak kha hi in ah, ei Asia gam ahi zong, Kawlgam khawng ahi zong, Sen India mate, leitung bup ah tua tuak kha uh in, leitung pen vai buai nuam le maw, buaina tuak nuam le hun tom pen sungah tuak thei ahihna le Donald Trump in pen gal kilem bang hi a cih ziauziau hanga a sungtawng taktak kilemna om lo in ah, vai a sah thei mahmah thu hi lai hi. Zan deuh mahmah in ah Iran ten gal kilem theih nang thu 14 Pakistan te tungtawnin Trump kiangah na puak in ah, tua sungah Israel te Hezbollah te a do a khawl ding vai, US ten gal tawh kisai a Iran te supna khempeuh liau ding vai, tuate na pai in ah nuclear pen ahih leh national heritage, gam khat i neih theih thu hi cih na na Iran ten na bulphuh ahih manin ah, tua Donald Trump lungkim ngiat lo a, tua ong nuai kik hi ding hi ci in ah a gen nuam hi hang. Tua Hormuz tui lampi pen a zenzen in US ten ama ut bang lianin ong control thei hen la, tembaw-te ut le paisak, a ut le khak thei cih mate, Iran te thuneihna US ten ong lakhia hi le bel, US te nan noppi ahi China, Russia, India cihte pawl, tuaten zong buaina nasiatak ong tuak khato mai thei ding uh hi. Tuate ong tua galah ong pha loh ding thupi ding hi ci in ah a masa tua gen nuam hi hang. May kha ni 4 ni in ah nitak nai 3 le lang pawl in ah US te i kumpi huang sungah thau kikapna khat na na om hi. Tonight, an officer-involved shooting in the district. Secret Service agents shot an armed man they spotted not far from the White House complex. Amah i a kigen ciangin ah JD Vance i US te Vice President pa maw, JD Vance i mawtaw pai, tua khit lian ciangin ah mi khat ong pai in ah, tua huang a cingten ci ni, security a semten muangmawh pian, hua pa pen thau pua thei ding hi ci a ngaihsun in ah delh uh. A delh ciangah tua pa zong tai in ah, tua ciangah security tua mi pan a puan sung pan thau a sau pian khat ong lakhia, security te tua pan kap kha lo. Tua ciang security ten tua pa kap kik in ah, tu laitak zato ah om hi. Tua zong JD Vance a suam nuam maw, tua ahih kei leh Donald Trump a suam nuam maw, kigen thei lian nai lo. Tua ciang tua mipa pen ama i background bang hi a kua cih tua laitak US kumpi thuneiten khahkhia nai lo hi. Tua mipa i thaulotna hangin ah, naupang khat maw in liamna tuak hi ci-in kigen in ah, tua liamna a tuak zaw bel zato om in ah, a nuntakna lauhuai lo hi ci-in a na gen hi. In tuma ni 10 hun lai in ah Donald Trump le ama i naseppih milian tengin an a nek khop laitakin ah thau a kap nuam khat pai hi. Tua pa pen Donald Trump a kap nuam milian hi ci-in zong kiseh thei lo. Ahi hang thau a lot limlim uh le bel 80% 90 upmawhsa ci ni maw. Donald Trump ahih kei leh JD Vance ahih kei leh Rubio, hih milian teng pan khap teitei bel ngim lel ding uh ahi ve. Tua security te a kap nuam khawngin bel White House tun kul lo mate. mi gilo mawkmawk khat, mi khat peuhpeuh ka kap lon phamawh kei a ci khat hi leh lam gei a mi khat zong a kap thei hi. White House a va pai cih pen Trump ahih kei leh JD Vance ahih kei leh Rubio, hih thum pan khat a muh masaksak zong hi mai thei ci ni ei. Tua sawm ding mah kingaihsun hi. Tuma ni 20 in zong khat vei piang, May kha ni 4 ni nitak nai 3 le lang in zong khat vei piang hi. JD Vance i mawtaw a lut khit lian hi na, cipong leng kap man lo. In tua laitak Donald Trump pen White House sungah sumbawlna tawh kisai a mate a mai makaite tawh meeting a bawl laitak hi in, thau pawlkhat a ginteh lau dektak ci ni ei. Ahi zong hun tom pen sungah security ten tua pa na man theih manin ah Trump ahi zong a nasepna ahi zong bangmah nawngkai lo hi ci-in kigen hi. Tu laitak pen tuma ni 10 hun a tua nitak an nek hun a thau a lawn pa le tua pa in kizopna nei maw nei lo cih pen US te thukanten nasia taka nungzuih dinga a ngaihsut hi na, a zenzen tua ni 10, tuma ni 20 lai a maw, April kha 25 ni hi le kilawm. Tua hun lai a thau lawn pa le tua May kha ni 4 ni a thau lawn pa in kizopna a neih leh amau nungah kipawlna lianpi khat i cial hi ding hi ci-in a kingaihsun ahi hi. Tu laitak Donald Trump si lian le a ut mahmah ding pen Iran te hi na. Ahi zong tua i cihte Iran te bek muanmawh huai pah hi cih bel hi lo. Donald Trump in kumpi hong ngah toh phet ciangin ah enemy within, galte pen eite sungah om hi, uniform silh lo hi ci-a gen in ah a min lian bel lo lo. Democratic te a cihna hi ding hi ci-a kingaihsun hi na. Democratic te i thuneihna khuapi khempeuh Donald Trump in manlang taka sianthosakna bawl, siansuahna bawl in ah martial law tawh, thuneihna tawh nuai cih taka nuai hi. Tua hin a Democratic te lam pan Donald Trump a kap ding mi sawl hi cih bel en zong evidence nei tuan kei hang. Iran te lam hi ding maw cih zong kuaman evidence nei tuan kei hang. Ahi zong White House kim nai nangawn nung a tua dan a pai theihna mate na na nei veve uh ahih manin ah US gam mi pawlkhat tua ahih kei leh US gam sunga thunei pawlkhat mah i back up zong pha mai thei hi. US kumpi le milian teng i an nekna sungah thau lawn thei khat om cih pen mi mawkmawk khat va pai a va lawn thei ngei lo ding. Kumpi inn sung cih thadah hotel nangawn ah i lut ding teh letmat kilak kha buang mate, nang tua ci maw, tua ci maw, koi pan hong pai, sapna ngah maw ngah lo. Tua dan om thei thu hin. Ahi zong hih US te White House sunga koi dan a security kilut a gate pan mi kipaisak cih bel kei zong va tuak kha ngei sam keng in. Ahi zong hih company miliante khawng, sumbawl miliante khawng a kikup uh teh, hotel khawng a kikup uh teh, amau om laitak pen a kisam lo mi kuamah kilutsak lo. Kongkhak pan ticket kilak lian, nang hong kisam maw, hong kisam lo, nang kua tawh kimu ding, nai bangzah pan nai bangzah tua dan a kicheck ahi ve. Tuan ka gen nopna ah US te i White House kim ahi zong a White House sung an nekkhawmna mun cih khawngah a lut ding mi pen ut ut peuh va lut theih ding hi lo. Tua hi ciah ka gen nopna ah US gam sunga milian pawlkhat mah i back up maw, huhna tawh thau pua a pai theih ahi tam cih pen a kingaihsun hi na. Tun ni 10 sungah nih vei a kizom taka thau lotna piang ahih manin ah Donald Trump zong a kidop kul ding a, Trump i team ten maw, government team ten nasia taka tua pen a nungzuih a kul thu hi ci-in ah a gen hi hang. In Donald Trump bel ama i biakna thupom zia hanga a deih lo zong tam cih taka tam. Tua ciang US gam sunga van kizuak van kileina hanga, sia a lakna hanga, van mankhanna hanga Donald Trump a deih lo zong tam cih tak mah in tam. Iran a kapna hanga, meitui mankhanna hang maw, meitui mankhang i cihte van mankhang mah zong hi na, tua hanga deih lohna zong nasia taka om hi in. Koi ciang hong suak ding hiam kigen thei lo. Trump pen kum 2 bit sitset, kum 2 le lang sitset kumpi tam om lai in ah, tua hun sung teng cidam taka hong sep theih ding, tua lunggulh huai ding hi ci-in ah Trump tawh kisai le Iran le US te hong kido kikna tawh kisai a gen nuam hi hang. Annual forum aims to boost democratic resilience as well as economic and energy security. The French president, who was the driving force behind the initiative following the war in Ukraine, Tua ciangin ah zan ni, Monday ni in ah EU te in ah EPC a kici, European Political Community Summit ci-in ah, Europe te i mate gamvai tawh kisai kikupna lianpi khat Armenia ah na na bawl uh hi. Armenia i cih zong Europe gam sung mah hi-in ah, ahi zong amau i thu kikupna pen a tamzaw tua Europe gam sunga gam hau a kiciamteh mate Germany khawng hi, France khawng tua dan a zang zaw uh hi-in ah, tua pen Armenia a masa pen thu kikupna hong bawl uh in ah, amau i thugente bel tam simsim hi. Macron i thugen ahi zong, Steinmeier te ahi zong in ah, Steinmeier te khawng ahi zong ci ni ei, Italy te i kumpinu Meloni te khawng thugenna tampi hi in. Hun i ngah le amau i thugen khatkhat in a dam in ah gen to zon in ah, tuni tak pen a tom kimcing in ah hong gen ziau ding hi ing. A masa pen in ah France te i Macron in bang na na lim gen penpen hiam cih leh, US te le Sente tungah i kingakna khempeuh tu pan kipan EU ten siansak kul ta hi. Ei security pen ei khut sungah i koih kul hi. Ei gam khantohna, ei gam bit nang pen mi khut sungah i koih lai leh a sawt lo in ah kisikna lianpi hong piang ding hi ci-in ah, gal tawh kisai kipawlna US nusiat ding le sumbawlna lam a Sente bel tentan lo a mate van bawlkhiatna ah nasiatak kipat toh ding tua na na gen hi. Tua EPC Summit pen a giat veina hi-in ah, bang hang tua emergency a hong bawl uh hiam cih leh, nung deuh a i gensa, i thugen hih, i channel pi ahi zong, hih channel ahi zong mate limtaka nong ngaih uh leh khat khit khat a ngai to leng a thu pen kithei maw. Tuni a khat ngai ziau, zan ni a teng ngai lo, tua i level tawmcik khat i mat kik ding haksa. In ka gen nopna tua bang hanga hong bawl seisai uh hiam cih leh, Germany te Chancellor Merz in Donald Trump pen na na, ma na na sa lo, Iran gal a dona strategy nei lo hi, mahabyuha nei lo hi ci a gente Donald Trump in zadah lian in ah, Germany gam pan in ah US galkap 5000 ciahkhia ding, tua lo a dang zong a kisap le ciahkhiasak ding tua na na gen in zong sem takpi dinga khentat khinta. Tua i cia US ten pen Europe pen nusia nuam mahmah cih kimu in ah, tua hanga ei Europe te bang ci leng koici kalsuan ding cih kikupna nasiataka hong bawl uh hi. Steinmeier in zong nasiatak mah in ah, UK te a PM pa maw, Steinmeier in zong na na gen in ah, is that the backdrop has changed. We are now facing a war on two fronts. We're going into the fifth year of the Ukraine war, and we've got the Iran conflict at the same time. Tu laitak in ah Europe ten gal nih, buaina nih kituak hi ci. Russia Ukraine gal hangin a buaina nasiatak kituak, US te le Iran te kidona hanga Hormuz tui lampi vai-ah EU te sumbawlna nasiatak hong sukha hi-in ah, tu laitak EU te in ah one target, ngimna khat maw, common goal, a kibang ngimna khat nei a tua i tun nangin ah i paikhawm hun mahmah ta hi ci-in gen hi. Brexit kici in a nidang in ah tua European Union sung pana British te maw, tua UK te a paikhia uh ahi ve. In ahi zong tun leitung politic nasiatak hong kikhel kik ahih cianga EU sungah a lut kik lian loh hanga ei European gamte i teci a Steinmeier zong tun Europe te lamah hong kinak pawl mahmah, Donald Trump tawh lah kitawng vitvit uh ci ziau mai ni, kilem lo. In nungin King Charles bel UK ten paisak in ahi zong tua tawh kilem pah veva na na om zo lo hi mai ding. In one goal, common goal nei a i pai leh zawh lah om lo ding hi. Tua ciangin ah, tua dana galphual a kidona lian bek ahi lo, amau i proxy maw, Iran te i proxy ahi zong, Russia te i proxy te ahi zongin ah on our street ci, i lampi tunga thau lawn, mi buan, buaina tampi tu laitak piangin ah, sumbawlna ahi zongin ah i gam sung i stability daitaka om hithiat nang nangawn tu laitak Europe ten control nang haksa hi. Tu laitak i kipumkhat mahmah ding kisam hi ci-in gen hi. Tua ciang Italy te i PM nu le Donald Trump a kitotna zong pawlkhat ten hong gen ve ci-a hong gen uh ahi ve. Donald Trump le tua Italy te i PM nu Meloni bel tua dan direct a kitawng lian uh hi lo. Ma guardi, non le so dire che cosa accadrà. Look, I can't tell you what will happen. As I've said many times before, we know that for some time now, the United States has, shall we say, been discussing a withdrawal from Europe, which is why I believe we must strengthen our security and, let's say, develop our capacity to respond in this regard. Ahi hang Meloni in bang na na gen hiam cih leh, US ten Italy gam pan na galkapte uh na ciahkhiatsak nop uh leh ciahkhiasak un, ci na na gen in ah, a diakdiak tua Iran a dona ah Italy ten zong Donald Trump huh nuam lo. Italy cih pen Europe gam sung le tua Iran te khawng a maw, US te zat theih ding a thupi mahmah na mun hi in ah, na na huh nuam velh lo uh ahih ciang a Donald Trump lungkim lo zel in, tua ciang na lungkim kei leh US te a ciahkhia zong phamawh kei cih dong ah na na pau. Italy te ahi zong, Spain te ahi zong, horrible ci maw Donald Trump in. A kizat theihna om lo hi, gina lo hi, tua dan a gen hi in. Italy te zong tong buai hi. Italy te tawh buai cih teh, tua Meloni zong tawh buai bek hi lo in ah, Pope zong pha lai, Donald Trump tawh buai pen. Tua hi. With Trump recently criticizing Meloni's leadership and accusing her of lacking resolve. Tua Meloni diakdiak bang hi leh Donald Trump tawh a kilem penpen mi a kingaihsun pawl ahi ve. 2025 hun khawng a i channel pi a i thugenna a video i suahsak ten na na en leu cin, a na en kha ten mu ding. Tua Egypt gam a summit, peace summit a kibawlna khawng ah Meloni le Donald Trump pen kipom kei uh e maw. Tua ciang Russia Ukraine vai khawng Donald Trump kiang a kimu ding a a paisak uh teh, EU te zong a mi khempeuh paisak lo in ah, Donald Trump tawh a kilem zaw deuh makai teng kaikhia paisakna, tua Italy te PM nu Meloni khawng a pai ve. Ahi zong tua Iran hong kap khit pan kipan Meloni le Donald Trump zong kilem nawn lo in ah, Meloni in a genna bel Afghanistan gal ahi zong tua Iraq dona khawng ah NATO min tawh na i sep khempeuh pen a mawkna i sep om vet lo, NATO te commitment kipawl a kiciamna sungah Italy ten i palsat maw, i zuih loh khat zong om lo hi. Ahi zongin ah US ten tua dan hong hih ahih manin ah, tun pen ei Europe te in ah NATO sungah US lo tawh i din zawh nang i hanciam kul ding hi, cih khawng hong gen uh hi. EU te i makaipinu von der Leyen ahi zong tua ciang gamdang tawh kisai makaipinu te khawng zong genna, it is a surprise time. Mate, ci-in ah tu hun pen leitung a surprise, lamdangsak hun, kikhelna nasia taka piang hun in ah, EU te kipumkhat kul ding hi, ci-in ah nasia takin na na gen uh hi. EPC summit a bawlna sungah EU gam sungah a kihel lo North Korea, sorry, North America gam panin ah Canada te, Mark Carney zong amah zong hong pai in ah, Mark Carney in zong Donald Trump tawh kipawl ding sangin ah Europe gam lam tawh kipawl ding lunggulh mahmah zaw hi le kilawm hi, ci-in kimu dei hi. Canadian Prime Minister Mark Carney has become the first non-European leader to attend the summit as Ottawa seeks closer ties with Europe amid strained relations with Washington. It's an important time in the world that like-minded countries come together. Mark Carney zong hong pai, France te i President pa Macron ahi zong, UK te i PM pa Starmer ahi zongin ah, tua ciangin ah Meloni khawng maw, Italy te i PM pa ahi zong, tua ciang Zelensky zong pai ei tua munah. Zelensky zong pai in ah, Zelensky in EU te nong huhna uh lungdam hi, kipumkhat ding kisam hi, galdo khawm ding kisam hi, cih khawng zong Zelensky in nasia takin na na gen hi. Tua ciang tua dan a Italy te tawh ahi zongin ah, Italy te i PM nu Meloni tawh ahi zong, Pope khawng tawh ahi zong, amau tua dan hong kici pian ngeingei uh ci ni maw, Donald Trump tawh. Tuan a sawt lo in ah Donald Trump in ah ama i State Secretary Rubio Vatican ah paisak ding hi, ci-in kigen hi. In RC te i cih pen kumpi khat bel hi lo mah, Pope i cih pen kumpi hi lo, biakna makai khat ci leng a kikhial lo. Ahi hang US President Donald Trump i thu a mang lian, US gam sungah mimal tan 300 bang om ding ci ni, million 340 kim bang om ding US gam bup. Ahi zong Pope i thucih a mang lian thei ding RC te kikaikhawm leuleu leh 1 million, sorry, 1 billion kim bang maw. Tua bang a phato ding, tua sang zong tam zaw thei lai mai ding ci ni. Tuan kumpi khat ahi lo hanga Pope i thuneihna zong a nungah na na khauh veve in ah, tua teng khempeuh tawh kilem kik theih nang Donald Trump in a sawt lo in ah Marco Rubio Vatican ah sawl ding hi. Tua kilemna mate thudam a kihosak ding a hong paisak Rubio in ah a gensiam leh Meloni zong tawh hong kilem kik thei, Pope zong tawh hong kilem kik thei maitak hi. In thubuai a om nak leh Donald Trump in ah Marco Rubio paisak in ah, kam khauh pau ding a om nak leh JD Vance paisak. Donald Trump amah amah zong kam khauh pau nang amah a pau lel, JD Vance zong pau lel nai zong tawmkhat thudam a mate kilemna lamah a zat nop nak leh Marco Rubio paisak hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Russia te i V-Day, galpi nihna zawhna pawi kum sim a amau bawl toh zel uh in ah May kha ni 8 ni le ni 9 ni bawl ding hi. Nungkum in zong bawl in ah, Xi Jinping khawng zong na na sam. Nungkum bel nasia tak Russia te zong in bawl, Sente zong in bawl. Bang hang hiam cih leh nungkum pen kum 80 cinna kum hi in ah, a nambat mate. Ei kum 50 le tua Jubilee tua 40 le tua dan 42 khawng ciang kibawl khol lo cih dan. Nungkum pen 80 hi in ah nasia takin bawl in ah, Xi Jinping ahi zong Kawlgam pan a makaite ahi zong North Korea khawng zong pan pai in, tukum bel tua zah a gampua pan sam kei in ahi zongin ah, Russia ten May kha ni 8 ni 9 ni hong bawl ding uh hi. In May kha ni 5 ni pan ni 6 ni, tua May kha ni 5 ni panin ah kipan to suak ding, May kha ni 9 ni Russia te pawi a bawl dong, Russia le Ukraine kikap vet lo ding ci-in ah tu laitak a thu in thukimna nei uh hi. In Ukraine te zong na na thukim ai tam khat hi ding ci nei maw. A thu in bel nungai gen, nung deuh mahmah in gen hang in ah, Ukraine te drone te zong in Russia te khuapi pawlkhat kap lianlian thei ahi ve. A meitui bawlna phualpi ahi zong, galvan a bawlna khawng zong a na kap thei hi. Russia ten tun kikap kei ni, ko i V-Day pawi bawl hun aih te ci-in gen in ah, Ukraine te zong thukim hi le kilawm hi. Tua Russia Ukraine gal bel i gen zel sa mah bang, Ukraine ten Russia a va do hi peuhmah lo in ah, Russia ten amau i gamgi va kek a Ukraine a va do hi in ah, Russia ten tun hong do nawn kei nung ci leh thakhat thu a tuni a gal a veng lian thei. Tua dinmun a om hi in, ahi zong Russia te kiphatsakna hang a gal veng lo ci nei maw. Tua ciang Donald Trump le US te tungah lungkim lohna zong pawlkhat a om hi in, ahi zong tua pawi hun sung peuhmah kido loh dingin a na gen hi. Tua pawi hun sungah Russia ten naupang galkap khawng zong zat dingin a gen in ah, безопасности российской армии. Возглавляет расчет старший прапорщик Олег Гомес, участник специальной военной Народных сил Тихоокеанского флота, участник специальной военной операции. Naupang galkap khawng zong training maw, tua dan parade pawi lahna sungah na na paisak hi. In Russia gam i cih zong a thu in kumpi khawng kitel a, democracy dan pian ci mai nei, tua pai ahi hang a pute ni thuneihna hi ziau in ah, galkap khawng zong ut lo pipi a mat tampi om ding hi. Kal khat a galkap 4000 pan 7000 kim si, kha khat a 30000 pan a tungsia tawm pen si. Tun gal a kido zo uh kum 5 sung a lut hi ta. Tua hi in a si a gen le hang pen 1 million pan a tungsiah bang Russia galkapte si khin hi. Gennopna galkap naupang ding khawng zong Russia ten la mahmah zong hi thei. Ahi zong amau a pen a phatdawmna khat ah gamdangte a va do ding uh hi in, tua bel bangci ding hi a, a galkap mangte ahi zongin ah a puten i mate khutnuai ten deihtak tuithu zo le ci nei Kawlpau in, a thupom zia deihtak khauhtak guang le bel Ukraine te pen a midang khat gamdang khat a do ding ahih teh zong, a lungsim zong bel zo thei lai mai ci ni. May kha ni 8 ni 9 pen Russia te i V-Day ding hi ci-in ah tua kiginna uh zong a gen hi hang. A thupi deuh in bel tua US te le Iran te i gal hong kipat kik pen hot news mahmah hi zaw in ah, nungkum June kha in ah Donald Trump in ah Iran te i nuclear bawlna phualpi teng B-2 Spirit vanlengte tawh va leng in ah tang 14, pong 30000 a gik bom tangte tang 14 va khia in ah totally obliterated, Iran te i nuclear pen totally obliterated maw, kisia siang dildel hi, man siang sitset hi ci a tua kammal zang a gen hi in, ahi zong kisia siang lo in ah kum khat cing nai lo in ah February kha 28 ni a hong kap kik hi. Tun pen Iran te nuclear hih mun ah om lai ding hi cih nangawn kapkhiat, kapzan ding om nawn lo ci mai ni. In, ahi zong a la hih leitung a thukante na genna ah Iran te nuclear kitam hi cih mate, a huih lak a tua gas kimukhia lo hi cih zong kigen in, US te le Israel ten kap nang thei zo nawn lo hiam? Tua ahih kei leh kap ngam lo hiam? Tua ahih kei leh thautangte un bun zo lo hiam? Kigen thei lo. US te na genna tua Epic Fury ci maw, US te Iran a dona a min pen Epic Fury gal kidona sungah Iran te tembaw khempeuh zong tui sungah tum khin ta, missile bawl theihna khempeuh zong tui sungah kisia siang sitset khin ta, ci-a Trump in gen zel napi in, tua Hormuz tui lampi vai hong buai kik teh Iran ten UAE khawng ballistic 12 bang tawh na kap thei, Korea te tembaw khawng na na kap thei dinmun om mawk in, Donald Trump i galdona pen koi ciangin a hong veng ding hiam kigen thei lo hi. A sawt lo in Sen gam a Xi Jinping kiangah Donald Trump a pai ding hi in ah, tua nangawn zong ama i khualzinna lawhcing ding maw, lawhcing lo ding kigen thei lo in ah, leitung a gal pen tu laitak a kideih mahmah tawh kibang in ah, kilemna leitung a om ding lunggulh huai hi ci in ah, tuni tak i channel panin ah a gen nuam hi hang. Tua dan a buaina khempeuh hun tom pen sungah Trump in kilemsak a veng zawhna hong hanciam ding kisam a, tua ahih kei leh ama i nuntakna mahmah zong lauhuai zeuhzeuh tawh kibang hi ci in ah, gen nuam hang in ah, thu hong ngaite mate no i zak dan, no i muh dan comment hong gelh nuamte hong gelh un la, mai a video ah cidam in ah kimu kik ding hi hang. Lungdam ei guai, i sepna bawlna bangkim ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, lungdam mahmah ei leh.